Kanso y'okubanza eya disiturikiti ya Kagadi eyaaba erimu okutoorana ba sipiika basya yahwera omu kavuyo ekyagyemesereza Chief Magistrate owa Kibaale Magistrates Court Namayanja Nazifa okwongyezayo akaruuru aka okuhitsya ebiro 11 eby'okwezi kwa Mukaaga. Akaruuru ak'obwa sipiika omu disiturikiti egi kaaba ketsimbirweho Magezi Jamada oine ebendera ya NRM ahamwe na Ssemuga Vincent oyetsimbire ataine kibiina. Akaruuru aka kaateerwa n'omu mbeera ey'obwire embi erimu omuyaga ahamwe n'enjura kandi na baketi yaatwarwa omuyaga buri karuuru kaaza owako. DJ. DJ. Bwanyima y'okurundaana oburuuru obu obwaba bwaheza kuteerwa, bwabarwa, Magezi Jamada yaatunga oburuuru 32 reero Vincent Ssemuga nikwo kutunga oburuuru 28 hakafa oburuuru butaano. 32 votes. Total number of votes cast, 65. Invalid votes, 5. The one that has been lost here, section 11. Aha niho akavuyo kaizira harikubarukaho obutaikirizingana barikugira ngu paasenti ya 51 tiyahika nikwo kugira ngu barangirire owaasinga entebe egi ey'obwa sipiika. Akavuyo aka na ba kansara baatandika kusindikana reero na n'ebikonde baabizinga. Embeera egi yaagumizamu erimu na n'okwimutsya ebitsigye by'amaisho n'obu omuramuzi Nazifa yaagyezaho kubacureeza byaba ebya busha nikwo kwongyezayo ehururu egi. Two candidates. I don't want us to have invalid votes in the second round. We have Semuga Vincent and we have Magezi Jamada Francis. So when you write Semuga alone, it is okay. If you write Vincent alone, it is okay. If you write Semuga Vincent, okay. Bwanyima y'okwongyezayo akaruuru aka twagambaho n'abaabetsimbire kandi ebi nibyo baashoboorora. Tuteere akaruuru nikwo abantu bafune encwamu eyehikire. Nimukimanya of course obu okuba nobara oburuuru, oburuuru mbaire musingire. Honorable kansara ogu mbaire musingire baitu abairemu abakansara abamu abahandiikire kubi oburuuru obu nibongeraho obuntuntu. So kyandetereza nti obwange oburuuru nka butaano bwona bukozire ki? Nibwo bufiire. Okuhitsya ebiro 11 Okwamukaaga kirekye omu mateeka. Nyikaire omu kanso okumara emyaka 15. Amateeka ga kanso garagira ngu sipiika omwebembezi w'orukurato rukuru rwa disiturikiti baraguma bamukome aha runaku rwenyini orw'okurahira. So omuramuzi ashemereire kugumisiriza bwaba butakaizire security ye eriho. Kanso egi yaaba erimu na n'okurahira kwa chairman omusya owa Kagadi ahamwe na ba kansara. Nkabagambira buri mwana ashemereire kuba arakora ki? Araza aha ishomero, arafuna chance y'okushoma kandi hatariho kukora ki? Kubingwa. Nangye nabagambira nti eirwariro rya Kagadi rikafa. Abany'ishengyero aba Kagadi abaayetaba aha mukoro ogu nabo haine ebi baagamba. Ekinkusaba kiro kinu tutandikire orugendo orw'obuheereza, obuheereza obw'abantu. Leka abantu babe hagati ya byona ebitukukora. Bagenzi bange reka tukwatanize hamwe. Entaro, ebintu byona ebitubaire nibitutalibaniza mu myaka eri, the past decade, tubireke bigende enyima. Ba kansara abaarahira bayoreka okushemererwa kandi baaraganisa okureeba ngu baakorera abantu baabo. Gashakwa Onesmus Turyahabwe ahabwa Tayari West.